Widziano ich o świcie, jechali jak wiatr. Za nimi pozostały tylko popioły. Ze wspominek sochaczewskich około 1355 roku. Witam serdecznie widzów i słuchaczy moich podcastów historycznych. Rok 1350. Czasy, gdy Królestwo Polskie i Litwa nie tworzyły jeszcze Unii, a wizja ich zjednoczenia była co najwyżej mglistym snem odważnych polityków i jeszcze odważniejszych kronikarzy. To epoka, w której Polacy i Litwini częściej krzyżowali miecze na polach bitew, niż siadali razem do rozmów przy jednym stole. Mazowieckie niebo było niskie i ciężkie od dymu. Tam, gdzie jeszcze przed 3 dniami rosły sady i zboże dojrzewało pod koniec wiosny, teraz leżały zgliszcza. Czersk płonął. Warszawa, która tyle co powstała nad brzegiem Wisły, była już tylko cieniem. Spalona, opuszczona, zgwałcona przez ogień. Litewskie zagony przyszły nagle. Nie zwiastował ich ani dźwięk rogów, ani tentent koni. Przyszli o świcie jak złe wspomnienie. Z północy, ze wschodu, przez milczące trakty. Ich cel był prosty: zniszczyć, ograbić, wycofać się. Nie chodziło o ziemię, chodziło o jeńców i łupy. Wieści o zniszczeniu Warszawy dotarły do Sulejowa, nim jeszcze ogień zgasł na bramach grodu. Tam właśnie w opactwie cysterców nad Pilicą obradował król. Kazimierz Wielki już nie młodzieniec, ale jeszcze nie starzec. Siedział wśród książąt, rycerzy, biskupów. Rozważano przyszłość Rusi, kształt granic, udział ziemi łęczyckiej w wyprawach wschodnich i nagle wszedł zwiadowca, pokryty kurzem i strachem. Czersk w płomieniach, Warszawa padła, Litwini uciekają przez Sochaczew. W komnacie zapadła cisza. Bolesław III, książę płocki, jako pierwszy zerwał się na nogi. Obok niego Siemowit III zacisnął dłoni na rękojeści miecza. Król Kazimierz nie mówił nic przez chwilę. Patrzył przez okno, potem wstał. Zjazd nie został zamknięty, dokumenty pozostały niepodpisane, pieczęcie wciąż leżały na stole. Wojska zbierano pospiesznie. Rycerze małopolscy i mazowieccy przywdziali kolczugi na rozgrzane jeszcze szaty. Ciężkozbrojni czekali tylko na znak. I rozkaz marsz ku Żukowowi. Sulejów jeszcze nie ochłonął po uroczystym ingresie królewskim, gdy bramy opactwa zatrzasnęły się z hukiem, a ulice wypełniły się stukotem kopyt. Zwołany zjazd ogólnopolski miał być demonstracją jedności. Król, możni, duchowieństwo, książęta z Mazowsza. Nikt nie spodziewał się, że demonstracją stanie się także wojna. Kazimierz, zasiadający dotąd w chłodnej sali opactwa z kielichem miodu w ręku i planami nowego ładu na wschodzie, nagle zmienił ton. Ręka, którą do tej pory podpisywał przywileje, sięgnęła po miecz. Po przybyciu wieści o litewskim napadzie radę zwołano natychmiast. Wśród obecnych znaleźli się najwięksi ludzie królestwa: wojewoda krakowski, kasztelan sandomierski, a także książęta Bolesław i Siemowit. Panie, może to tylko rajd. Litwini przecież często nękali pogranicze. I co, z tego mamy czynić wojnę? Zapytał ostrożnie kasztelan lwowski. Kazimierz, który wstał od stołu, uderzył dłonią w pergamin, rozciągnięty na stole. To nie rajd, to policzek i policzek wymaga odpowiedzi. Głos miał spokojny, ale w oczach błyszczała determinacja. Warszawa, Czersk to nie są ziemie niczyje, to Królestwo Polskie. Biskup podznad wstał i uniósł rękę w geście pojednania. Wasza królewska mość, czy zatem zjazd ma się zakończyć bez dekretów, bez przysięgi o przyszłym podziale Rusi Halickiej? Król spojrzał na duchownego zimno. Choć Mazowsze wciąż bywało niezależne, choć piastowie mazowieccy twardo pilnowali swojej suwerenności, tego dnia nie potrzebowali przekonania. Tego samego wieczoru rozpoczęto przygotowania. W obozie nie było snu. Między namiotami krążyli giermkowie z nowinami, kapłani święcili broń, heroldowie ogłaszali wezwanie do boju. Następnego dnia o świcie król osobiście stanął na wzgórzu nad opactwem. Obok niego książęta rycerze zbrojni. W dole na błoniach czekały setki koni i proporców.
Królewskie sztandary ze złotym orłem łopotały dumnie na tle wschodzącego słońca. Majowe słońce piekło niespodziewanie mocno, jakby nieświadome, że pod jego blaskiem idą ludzie ku wojnie. Drogi Mazowsza dotąd senne zaroiły się od zbrojnych. Pancerze połyskiwały, konie rżały, a proporcje z herbami orzełbiały, pogoń mazowiecka łopotały niespokojnie. Ziemia łęczycka była spustoszona, pola porzucone, chaty puste. Wsie wymarłe, psy wałęsały się wśród ruin, a dym jeszcze unosił się na pogrzeliskach. Niektórzy chłopi wyszli z lasów, by spojrzeć na rycerstwo. Z niedowierzaniem, z nadzieją. Pościg był męczący, ale skuteczny. Litewskie zagony, choć szybkie, nie znały dobrze dróg Mazowsza. Obładowani łupami prowadzili konie przeciążone, a ich droga oznaczona śladami była coraz łatwiejsza do śledzenia. Skręcili na Żuków. Meldował jeden ze zwiadowców. Chcą przejść przez Bzurę i wracać przez ziemię dobrzyńską ku Jaćwieży. Wojska królewskie i mazowieckie zbliżyły się do Żukowa. Przód stanowili lekkozbrojni i łucznicy, za nimi ciężka jazda, rycerstwo z Małopolski i Mazowsza. Na końcu tabor, kapelani, pisarze, heroldowie, straż przednia i tylna. Bolesław III, zawsze porywczy, chciał przyspieszyć marszu i uderzyć natychmiast, ale Siemowit, ostrożniejszy, zatrzymał go przy brodzie. Kazimierz spojrzał w kierunku książąt. Od miesięcy podejrzewał ich o niezdecydowanie otrzymanie się z boku. Dziś po raz pierwszy zobaczył w nich coś więcej. Wieczorem 19 maja wojska zatrzymały się niedaleko Żukowa. Rozbito obóz na wzgórzach, płonęły ogniska, słychać było brzęk broni, śpiew rycerzy, szepty modlitw. Kazimierz stał nad porysowanym pergaminem, obok Bolesław Siemowit, hetmani. Uderzymy o świcie, otoczymy ich od południa i wschodu, od północy mają rzekę. 20 maja 1350 roku wstał blady i chłodny. Mgła zalegała nisko nad doliną Bzury, jakby sama ziemia wstrzymywała oddech. Nikt nie mówił. Rycerze trzymali się blisko sztandarów, czuli napięcie ich w powietrzu. Nie jak przed bitwą, ale jak przed sądem. Litewskie oddziały zorientowały się zbyt późno. Spodziewali się spokojnego odwrotu, może niewielkiej pogoni. Nie sądzili, że Kazimierz zaryzykuje wszystko, by ich dogonić. A jednak. Oto stali naprzeciw armii królewskiej, odcięci od przeprawy przez Bzurę, uwięzieni między wodą a mieczem. Pierwsza ruszyła jazda lekka z Mazowsza, włócznicy, kusznicy, potem uderzyła ciężka jazda krakowska, z hukiem, z impetem, sunęły jak żelazna ściana. Uderzenie zmiotło pierwszy szereg wroga, rozpoczęła się rzeź. Litwini próbowali się wycofać. Część rzuciła się ku przeprawie, ale Bzura, wezbrana po wiosennych roztopach, nie była łaskawa. Mosty zniszczone, brud głęboki, koń tonął po piersi, człowiek po duszę. Widziano, jak wojownicy z północy próbują się ratować. Jedni wpadali z końmi, inni topili się we własnych pancerzach. Łucznicy polscy dobijali ich z brzegu. Ci, którzy próbowali się bronić, ginęli od miecza lub topora. Nie brano jeńców. Nie tego dnia. Kazimierz nie wydał rozkazu, ale nikt nie potrzebował słów. Warszawa i Czersk były w płomieniach. Teraz płonęły oczy tych, którzy przyszli po sprawiedliwość. Po południu walka była zakończona. Ciała Litwinów leżały na brzegach Bzury, na trawie, w rzece. Woda była brunatna. Niebo czyste i tylko wiatr jakby szeptał, powtarzał coś po litewsku, coś czego nikt już nie rozumiał. Bitwa się skończyła, ale wojna ta większa, niewidzialna, dopiero zaczęła tkać swoje nici. Ciała grzebano w milczeniu, nie wszędzie, większość zginęła w rzece i tam została. Z nurtem Bzury popłynęli na wschód ku granicom, które próbowali naruszyć. W dolinie unosił się słodki zapach śmierci i parującej ziemi. Następnego dnia do Krakowa wysłano posłów z listami do wszystkich ziem królewskich. Pierwsze zdanie brzmiało: ziemia mazowiecka przez braci naszych książąt stanęła przy koronie i w chwili próby nie zawiodła.
To był początek nowego rozdziału w dziejach Polski. Mijały lata, wsie zostały odbudowane, grody naprawione, Warszawa znów tętniła życiem. Czersk znowu czuł dym, ale już nie ten wojenny, lecz z pieców garcarskich. Bzdura płynęła dalej, jakby nic się nie stało. W kronikach panowała cisza. Nie we wszystkich. Wspominki sochaczewskie wspomniały o wielkiej bitwie, o krwi, o rzece, o krzyku Litwinów tonących w nurcie. Inne jednak milczały. Roczniki małopolskie nie zapisały nic. Kroniki litewskie jeszcze mniej. I wtedy pojawiło się pytanie, czy ta bitwa naprawdę miała miejsce. W kancelarii królewskiej dokumentowano wszystko. Listy, pieczęcie, nadania. Ale o Żukowie brak wzmianki. Dlaczego? Niektórzy mówili, bo to nie była wojna, to była zemsta. Nie chciano, by potomni pytali, czemu nie wzięto jeńców. Czemu król, ten mądry, prawy, budowniczy zamków i miast, stał się na chwilę wodzem rzezi. Bitwa nad Żukowem miała istnieć nie po to, by ją pamiętano, lecz po to, by ją szeptano. Takie rzeczy są skuteczniejsze niż fakty. W klasztorze w Czerwińsku nad Wisłą wiele lat później młody kopista znalazł kartkę, stara, zżółknięta, bez tytułu. Pisała ją ręka stara, lecz mocna. 20 maja roku pańskiego 1350 nad rzeką zwaną Bzurą stanęły wojska królewskie i litewskie. Tam, gdzie był Żuków, było pole. Tam, gdzie była rzeka, była granica. Tam, gdzie byli Litwini, tam została ziemia, bo nikt nie wrócił. Jeśli spodobała Ci się ta historia, jeśli uważasz, że warto przypomnieć o bitwach zapomnianych, o ludziach, którzy walczyli nie dla chwały, lecz z konieczności, zostaw komentarz. Daj znać, co myślisz, czy Twoim zdaniem bitwa pod Żukowem naprawdę miała miejsce? A może masz inne spojrzenie na ten fragment dziejów? Do usłyszenia w kolejnym odcinku o historii, o której nie uczą w szkole, ale warto o niej pamiętać.